tere kõigile kuulajatele, on väga hea meel, et olete meiega. Suur tänu teile selle eest. Täna siis jätkame rohelistele ja jätkusuutlikele lahendustele suunatud sarja, mille eestvedajaks on Rohetiiger. Ja soovitame väga kuulata ka siis eelmis saadet, kus juhtivad Eesti ettevõtjad, Ragn-Sells juht Kai Realo, Tallinna Sadama juht Valdo Kalm ja Utilitase juht Priit Koit, kummutasid siis ühe müüdi, milleks on see, et nagu oleks rohepööre ettevõtlust kahjustav või Eesti või meie ettevõtete konkurentsivõimega kuidagi vastuolus, et ta ei ole. See sõnum oli ka see, et energeetika ja jäätmete ja kütuse ja kõige selles valdkonnas on tegelikult lahendused juba olemas ja töös ja kõike seda tuleb teha julgemalt. Täna räägime täitsa teisest teemast just kui aga mille puhul on nagu natuke sarnane tunne kogu aeg, et nagu häda on suur, kõik on kuidagi nagu valesti ja midagi teha ei saa, niisugune tunne on. Ja see on nimelt siis lahendustest meie siis avalikus ruumis, linna ruumis enne kõike, me räägime, keskendume linnadele ja siis meie taristus. Ja meil on stuudios rõõm tervitada Markus Häält, kes veab Eest kliimaneutraalse undipea asumi, ehk linnaosa ehitamist põhimõtteliselt Paljassaare poolsaare algusesse. Tervist! Tere! Ja meil on Ursel Velve, Ülemiste City juht, kes, mis on siis võibolla paljudel üllatusena, Ülemiste City on siis Eesti suurim selline majanduslik üksus pärast Tallinnat ja Tartut. Et tore fakt teie enda koduleheküljelt lihtsamas öeldes inimestel siis on selline suur ärilinnak, mis on ehitatud endisesse tööstusmaastikule. Tervist! Tere! Ja siis meil on stuudios külas Helen Sooväli-Sepping, Tallinna Tehnikaülikooli TalTechi rohepöörde prorektor, kes ühtlasi oli ka viimase just avalikule ruumile keskendunud siis Eesti inimarengu aruande peatoimetaja. Tere, Helen! Tere hommikust! Tere! Tere! Ja küsimus on nüüd kuidagi otsast peale, kõik järjest hakkake mulle aga vastama, mida te igapäev ise teete, et see teie projekt või ettevõte või see oleks jätkusuutlik ja mitte saastav. Et mis on teie, kuidas te sellel teemale nagu praktikas igapäevaselt lähenete Ursel? Jah, meie teekond sai juba nii-öelda rohepöördena või rohepöördesse alguse juba paar aastat tagasi, kui me alustasime siis või olime ühed asutajad, Rohetiigri asutajad. Nii et ja läbi Rohetiigri esimese lennu me siis kaardistasime ära ka ise enda arengusuunad, mida me peaksime tegema selleks, et meie oleksime jätkusuutlikum ja rohelisem keskkond. Ja sealt meil tekkis väga-väga palju erinevaid nii-öelda tegevusi. Ma arvan, et me kirjeldasime ära umbes, ma ei tea, 36 asja ja seal ei olnud veel väikseid detaile. Ja me hakkasime otsast pihta eelkõige siis tegelikult tänu Utilitasele me saame ju järjest asumina liituda kaugkütte kaugjahutusega. Me läksime üle roheenergiale. Me esialgu pilootprojekti käigus, aga tegelikult me näeme, et see teenus võiks juba ju pikemalt liinakus olla. Oleme läinud üle mitmekordsetele pakenditele, toidukarpidele, sest me saime teada näppudel kokku lugedes, et meie liinak tootis aastas umbes 13 kordse hoone suuruse mahu ühekordseid toidukarpe. Et see oli meeletu hulk ja me leidsime, et see on see võimalus meil prügiteket või jäätmete teket vähendada. Ja kus me oleme siis võibolla koostöös Tallinna linnaga, kus meil on vajadus koostöös Tallinna linnaga võtta ette suuri samme on siis liikuvus. Sest me näeme, et liikuvus on tegelikult see väga suur CO2 tekitaja ja mitte siis linnakus sees, vaid need inimesed, kes tulevad, tuhanded inimesed, kes tulevad igapäevaselt autodega tööle, kooli toovad lapsi või tulevad ülikooli, et nende jalajälg on päris suur ja selleks on vaja paremat ühistransporti ja rattateid. Mida sellest 36 tegevusest tõstaksid esile, kui nagu, kus te olete saavutanud ka mingisugust positiivseid muutusi suuri? No ma arvan, et kõige suurem selline märgiline muutus on kindlasti see pakendite vähendamine. Ehk siis me eelmisest sügisest oktoobris 2022 palusime kõigil toitlustajatel loobuda ühekordsetest toidupakenditest ja juurutasime ringosüsteemi, et ma arvan, et see on siuke jalajälje mõttes ja kogu nii-öelda kliendi käitumisharjumuse mõttes selline hästi suur muutus meie linnakus. Mitmekordne pilvelõhku ja nüüd täis tuleb?
No kuna linnak kasvab, siis noh, ta tuleks kindlasti nagu oluliselt rohkem, aga me oleme jah ringoga koostöös neid andmeid kogumas, et kui palju me siis säästame ühekordseid toidukarpe või seda loodust, et selle andmestiku pealt me kindlasti peagi teeme ka lisakommunikatsiooni. Helen, mis ülikooli ambitsioon või tegevus on? Ülikool tegutseb rohelistel teemadel läbi kõikide oma tegevuste. Kõigepealt tooksin välja, mis meie jaoks kõige olulisem on keskkonna jalajälge vähendavate kursuste sisseviimine õppekavadesse. Ehk siis kõige suurema mõju me täna näeme, saame meie ühiskonnale pakkuda läbi uute teadmiste, roheliste teadmiste, oskuste ja läbi selle siis uute töötajate tööturule toomise, kellel on juba selline teissugune väärtussüsteem. Isenesest meil on Tehnikaülikooli arengukavas üks mõõdik, mis meid seob jätkusuutliku teemaga, see on kliimaneutraalne ülikool aastaks 2035 ja see tähendab seda, et meie kinnisvara ja meie ülikooli arendamine toimub just läbi selle mõõdiku, et vähendada jällegi enda keskkonna jalajälge nii hoonete renoveerimise näol kui siis ühistranspordile suunata inimesi selle asemel, et tulla Mustamäe linnakus autoga ja nii edasi. Nii et ma ise töötan ülikoolis horisontaalselt, nagu ma ise naljatlen, et ma olen selline kilekotiga minister, et mul ei ole enda sellist suurt osakonda või valdkonda, mida ma juhin, vaid ma annan oma väikese tiimiga sisendit nii õppetöösse, teadustöösse, ettevõtlusesse, innovatsiooni, arendustegevusse, kui siis ka meie linnaku või linnakute arendamisesse. Ja millist muutust sina esile tõstaksid, et mis on juba toimunud? See arengukava eesmärk on meil olnud kuskil 2 aastat nüüd ja need esimesed muutused, mis me siis võime välja tuua, ma ütleks, et need on mikroskoopilised, see sama pakendite süsteem on meil samamoodi juurutatud. Kõige olulisemaks pean ma seda, et meil on kõigile tudengitele pakkumisel praegult ringmajanduse kursus nii eesti keeles kui inglise keeles, et selles ma näen nagu kõige suuremat mõju, et meil on 100 tudengid, kes seda kursus saavad võtta, meil on täiendkoolitused suunatud siis tööturule ja seda siis nii ESG kursused kui ka ringmajanduse kursus on meil olemas. Mis puudutab nüüd linnakut ja linnaku arendamist, siis muutusi näha väljapoolt on keeruline sellepärast, et me praegult CO2 mudelit ülikooli jaoks koostame ja see peaks nüüd valmis saama õige pea ja pärast seda me saame hakata vähendama siis enda jalajälge erinevate tegevustega, et teame juba täna seda, et meil on vaja noh, vähemalt 17 parkimiskohta iga aasta vähendada ja need konkreetsed tegevused on meil näiteks koostöös Mustamäe ja Nõmme linna osa valitsusega vaadata, et kuidas jällegi jätkusuutlikumalt tudengid saaksid ja ka õppejõud saaksid linnakusse tulla. Praegu konkreetselt on Nõmme linna osa valitsusega, vaatame teekonda raudtejaamast Taltechi linnakusse, kuidas oleks turvaline tulla jalgrattaga. Väga selline käest kinni linnaosavalitsuse juhi ja meie poolse liikuvuskoordinaatoriga selline teekonna ülevaatamine ja piltlikult öeldes joonte maha tõmbamine. Et selliseid väikesi tegevusi me täna teeme, aga need suured muutused on veel tulemas. Markus, sinu suuremad tegevised vist on veel nagu planeerimisfaasis on ju. Võib vist nii öelda, et mida see
mida tähendab nagu teisiti tegevust või teisiti planeerimist, see, et te tahate ehitada siis tervet sellist suuremat sorti linnaruumi osa, mis oleks kliima ja keskkonna, kliimaneutraalne ja keskkonna mõttes positiivne? Jaa, et me oleme nii-öelda selles faasis, kus me võimaldame siis, vaatame, kuidas võimaldada nii-öelda jätkusuutliku ja kaasavat ehitamist, pärast siis ka opereerimist ja inimeste nii-öelda kogemuse osa on ju. Ja kuidas seda võimaldada, siis see käib täna väga palju läbi teiste kogemuste, ehk siis me külastame väga palju erinevaid linnas ja linnaruume mujal Euroopas ja mujal maailmas. Kopenhaagen on väga hea näide, Malmös on BO 01 näiteks, nii et need on tegelikult mitmeid, Pariisis väga hea, sama suurusjärk ka, on vana raudtejaam, on tööstusala üleni ümber tehtud roheliseks nii-öelda ekodistriktiks, et see on Clichy Batignon 17. distriktis. Et noh, siuksed näited, mida me käime vaatamas, et me oleme tänaseks ka nii-öelda pühendunud oma eelarves lähes 1 000 000 eurot juba uurimusele, millest siis kõige suurimus uurimustöö, mis kõige olulisem tõenäoliselt on rakendusuuring, mida me teeme TalTechiga koos, mis on väga suur juba ka selle koha pealt, et 5 instituuti TalTechist osaleb seal, mis on omapärane üldiselt rakendusuuringute suhtes ka Eestis ja me tegeleme sellega sellises vaatevinklis, et me digitaliseerime kõik selle, meil on digitaalne kaksik kogu meie alast ja me vaatame ka seda, et kuidas sellega pärast mõjutada siis nagu ka teisi arendusi ja planeeringuid Eestis. Võib-olla korraks peab lihtsakuulaja jaoks võtma siin väikse sammu tagasi, et mida see tähendab, et teil on digitaalne kaksik, mida teil see uurid, mida see rakendusuuringu käigus uuritakse? Rakendusuuringu käigus me vaatame kõigepealt kõige suuremaid süsiniku tekitajaid, mis on liikuvus, mis on energiakasutus, see on siis soojusenergia, elektrienergia ja ehitusmaterjalid, ehk siis struktuurid üldiselt ja siis ka nii-öelda välised mõjud, et nii-öelda elutsükli analüüsi paljud on kuulnud, mis tehakse ühe hoone kohta, siis me vaatame ka hästi palju seda, mis on üldised mõjud ümbering, kui üks hoone on ühe teise hoone kõrval, kuidas see mõjutab tuule liikumist, kuidas päike paistab, kus tekivad kuuma ja külmasaared, kuidas peaks olema haljastus selleks, et inimestel oleks pärast mugavam olla, et energiakulu hoolentel oleks väiksem, kus võiks olla koolid, kus võiks olla büroopinnad, kus võiks olla elukondlikud pinnad. Et eelne planeerimine tegelikult suudab väga suure osa süsiniku jalajäljest juba vähendada tänu lihtsalt sellele, et sa teed seda õigesti. Milline, võib-olla veel kuulajal taustaks, kes ei ole kõike suutnud jälgida, milline see hundipea teie nagu nägemuses, kui läheb nii nagu te olete praegu planeerinud ja tahtnud, milline ta on, mis seal toimub, mis seal, kes seal elavad, kui palju ja kuidas? No esiteks see peab olema väga sotsiaalselt mitmekesine keskkond, mis on kõige keerulisem tõenäoliselt probleem kogu selle asja juures, et kuidas sa suudad osad ruutmeetri hinnad piisalt madalad hoida, sa tõenäoliselt peab subsideerima, kuidas sa tood erisuguseid inimesi sinna, et see oleks mitmekesine linnakeskkond. Teine asi väga oluline on see, et see on nii elukondlik kui ka töökeskkond, et see ei ole puhtalt ainult üks. Neid on ka vaja, aga antud juhul me näeme, et linnakeskused võiksid olla nii-öelda mitmekesised. Sest see võimaldab seda, et sul tekib nii-öelda kohalikud ökosüsteemid, see on majanduslikult mõistlik selle koha pealt, et inimene ei pea pendel rännet tegema palju. Ta saab ütlema siis, kui räägitakse muidu 15 minuti linnast, siis tõenäoliselt Tallinnas me peaks kohati rääkima 5 minuti linnast, et sa saad nii-öelda 5 minuti raadiuses kõik lähedalt endal kätte ja selle koha pealt on näiteks ÜRO-l väga hea jätkusuutlike linnade nii-öelda kokkuvõtte tehtud, kus siis sul on printsiip ja selle samal 50-50% asjal on tegelikult veel jaotus, mis on 25-25-25-25, et kus siis on sul pargid, kus sul on sotsiaalne taristu ja äritaristu, elukondlik ja siis liikuvus. Ja liikuvus siin koha peal ei ole ainult autod, vaid see on ilusti nagu hierarkiliselt ära jaotud, et sul on jalakäimine mugav, sul on ühistransport, sul on kergliiklus ja siis sa saad ka kaugemale minna autoga kui vaja on. Kui palju inimesi seal peaks elama töötama? Noh, see oleneb täpselt sellest nüüd äljas inimkonna tihendusest, on ju, et see on kuskil see, mida soovitatakse, on 12,500 kuni 15,000 inimest ruut kilomeetri kohta. Ja meie räägime siis seal alal poolest ruut kilomeetrist põhimõtteliselt. Et see on see nii-öelda elanik arv, et siis me arvame, et ikka 6-7,000 inimest peaks elama ja siis ülejäänud osa peaks olema töökohad siis kohalikele ja kes siis võib-olla ümbruskonnast tulevad. Ma teen siit ühe üppe nüüd ülemiste juurde tagasi lihtsalt sellepärast, et siin on Markus ja tema tiim siis planeerib
mõnes mõttes nagu nullis sellist täiuslikku linnaruumi, kus oleks siin need igasugused tingimused kõik rahuldatud ja edasi. Ülemiste väljakutse nüüd selles mõttes on olnud teistmoodi, et tegemist on ikkagi väga sellise ühe taolise kasutusega, ehk siis niisugune nõukaaegne tööstusmaastik on ju tühi, seal ei ela kedagi ja nii edasi ja teie püüate sellest teha siis paremat linnaruumi, et kuidas seda teie enda kogemust või seda väljakutset kirjeldaks? Mm-hmm. No tegelikult meie ikkagi visioon on luua parimat elu, töö ja õppikeskkonda. Ehk siis see elu on meie linnakus ka märksena ja nagu Markus ütles, et see 5 minuti linnakontseptsioon on ka see, mille poole meie püüdleme. Meil täna on 81 korterit. Et see on küll vähe veel, arvestades töötajate hulka, et kindlasti meil järgmiste aastate arenguplaanis on luua kortereid juurde, just et tekiks vähem seda pendelrännet, sest me esimese nii-öelda pilootprojekti, elukondliku pilootprojekti pealt näeme, et inimestele meeldib, paljudele meeldib nii-öelda samas kohas töötada ja elada ja teisest küljest ettevõtetele on see ka, kes just toovad väliseksperte, mida meie linnakus on päris palju, on mugav, et nad saavad ühe nii-öelda teenusepakkuja käest võtta nii büroo kui ka korterid. Aga mis on meie väljakutse, on see linnaruumiline pool, et kui Markus ja tema tiim saab tõesti nii-öelda nullist planeerida ja joonistada, siis meil on selle võrra võib-olla nagu hästi läinud, et meie esimene masterplaan, mis tehti 2000-ndates kuskil, seal ikkagi nähti seda autovaba linnasüdame perspektiivi. Küll aga seoses täpselt selle ühistranspordi ja selle teenuse võib-olla mitte väga hea katvusega, kuigi me oleme Tallinna linnaga koostöös saanud ju väga palju bussiliine sinna ülemistesse tuua, siis tänasel päeval me ei ole veel päris seda autovaba linnasüdant suutnud realiseerida, sest ikkagi tuhanded tulevad autoga. Ja aga küll me tegime sel suvel siis ühe piloodi, kus me panime ühe siis sõidusuuna kinni ja eraldasime selle siis ratturitele, et just nii-öelda testida ja piloteerida inimeste valmisolekut selleks, et kas nad oleksid valmis seda nii-öelda autovaba linnasüdant siis vastu võtma. Ja meie piloot oli siis koostöös Tallinna linnaga, me pidime natuke ümber tõstma bussiliine, tegime siukse ajutise märgistuse ja meie eesmärk oli siis vaadata ja valideerida ka andmete pealt seda, et kuidas siis inimeste käitumine muutub, mis on need õppetunnid sealt, sest linnas tehakse päris palju pilootprojekte, aga neid ei kuidagi ei sisustata või ei püüta nii-öelda valideerida andmetega. Et me tegime kvalitatiivse uuringu siis ennem pilooti ja peale pilooti koostöös Maineri ülikooliga ja lisaks siis FAIMast ja erinevatest keskkonna anduritest kogusime andmeid. Ja me saime teada, et ütleme, selline turvaline linnaruum julgustab inimesi rohkem liikuma. Kvalitatiivselt saime tagasi sidet, et kui inimesed rattureid tänavatel ei näe, et siis neile tundub, et noh, et see on mõtetu linnaruumi või tänavaruumi ratturitele kuidagi eraldada, aga noh, see on alati see, et sa pead kõigepealt tekitama keskkonna ja siis sa saad neid liikujaid juurde. Ja sealt tuli ka välja, et meie nii-öelda rattaliikluse põhi murekohad on ikkagi ühenduvus Tallinna üldise rattavõrgustikuga. Et seda me siis koostöös Tallinna linnaga püüame nüüd ka parandada. Aga sealt tekis meil endal strateegiline mõte, et me peaksime võtma endale nüüd eesmärgiks, et 50% meie tänavaruumist ongi eraldatud jalakäijatele ja ratturitele. Seal veel võiks olla eraldi haljastust ja ütleme kogu arenduse mõttes võiks kinnistul olla vähemalt 30% rohe- ja haljastusala. Et ütleme, see andmete kogumine ja ütleme ka klientide tagasiside korjamine annab selle väärtusliku info. Ja mis ei tahaks lõpetada, on see, et see on huvitav, et kui inimesed, Eesti inimesed on nagu valmis testima ja piloteerima erinevaid tarkvaralahendusi, siis keskkonnasekkumiste nii-öelda siuke agiilne suhtumine keskkonnasekkumistesse on nagu minu arvates Eesti inimestel mitte väga positiivne, et nad kuidagi ei ole valmis avastama, et nüüd pandi mingi tänav kinni, näiteks kuskil Põhja-Tallinnas, et kuidas ma siis saaksin või kuidas ma ei saaks, et just see katsetamisjulgust ma sooviksin, et Eesti inimestel oleks rohkem. Selles valas, jah, tore. Ma küsin siis ära ka selle küsimuste ema mõnes mõttes tegelikult, et kõigil teil oleks tegelikult, kujutan, et hästi palju lihtsam, kui
võtta selline nagu klassikaline, ma arvan, ka Eestis praegu valitsev hoiak, on see, et majanduslikult ja aja bilansiliselt tähendab see kulu, et te peate pingutama selle nimel, te peate nagu tegema midagi juurde või teisiti selleks, et neid oma eesmärke selles jätkusuutlikuse valdkonnas täita just kui, et miks te seda teete? No üks asi on need jätkusuutlikkuse eesmärgid, teine asi on kvaliteetne ja mõnus keskkond inimestele, et me ju oleme ka oma küsimustikes aru saanud, et inimesed soovivad olla rohelisuses, vaikuses, et see toetab nende vaimset ja sotsiaalset tervist, ka füüsilist tervist, sest kui sul on ikkagi mingi matkarada või jooksurada on ikkagi 5 või 10 minuti kaugusel, siis on pigem suur tõenäosus, et sa kasutad seda. Et ma arvan, et me peaksimegi linnu planeerima nii, et ongi rohkem rohelust siis nende elukeskkonna ja töökeskkonna vahel. Teine ja punkt lihtsalt minu jaoks on see, et inimesed tihtipeale ei mõtle sellele, et tegelikult me oleme ka nagu tallinlased ja eestlased ja tahaks ka, et oma elukeskkond oleks parem, nii et see on hästi suur osa ja noh, hästi palju muidugi alati neid ei, nad teevad ikka ainult raha pärast, siis jah, ma liian seda, et tegelikult õigesti planeerides ja õigesti tehes ja tehes hästi on tegelikult majanduslik kasu ka suurem, ehk siis mina näen, et siin on hea ja hea nii-öelda selles mõttes on win-win nii-öelda võimalus on ja et tihtipeale lihtsalt vaadatakse väga negatiivse külje pealt seda asja. Ülikooli poolt on eesmärgid suured ja üllad. Ülikooli roll ühiskonnas on olla muutuse eestvedaja. Ja ka ütleme, majakas või teeraja näitaja. Nii et see vastutus näidata teed, mis on see keskkonna jalajälje mõttes jätkusuutlik linnaruum, jätkusuutlik mõtteviis, jätkusuutlik väärtusraamistik, et see on see, mida meie soovime siis kogu ühiskonnaga jagada ja selleks, et seda jagada, selleks me peame ka ise olema rohelised ja rohepöörde võtmes tegutsema. Miks on nii, et linnaplaneerimise ülekäivad arutelud meil kuidagi on taandunud selliseks veidikene nagu paariks lihtsakoeliseks vastanduseks just kui, et meil on autoga sõitjad versus jalgratturid või ma ei tea, eraauto versus ühistransport või kuidagi selline majanduslik ja kindel mõtlemine ja siis selline ullikeste udujut ja nii edasi, et kuidas me nagu sellisesse lõksu läinud oleme ja kuidas me sealt välja saame? Siin ei ole midagi erakordset, et me teame seda teiste linnade näitelt ka, et sellist süsteemset üle valdkondade mõtlemist napib mitte ainult linnaplaneerimises, vaid üleüldse ühiskonna planeerimisel ja arendamisel, et linn on tegelikult üks nendest mudelitest, kus me oma silotornides soovime tegutseda ja iga üks soovib oma osakonda oma teadmistest lähtuvalt kõige paremini mõelda, et see on see vähene koostöö ja suure pildi mitte nägemine või mitte tahta näha, sest meil on head strateegilised eesmärgid, me oleme, ma arvan, väga tugevad strateegiate loojad, nii nagu Põhjamaades me oleme need strateegiate tegemised omandanud, mida me omandanud ei ole, on tegevuskavade elluviimine ja sinna siis ka raha suunamine vastavalt oma strateegilistele eesmärkidele, et see on selline hästi suur pilt meie ühiskonnast et ja nagu öeldud, linnaruum on ainult üks mudel sellest. Ei soovita näha hapraid gruppe ühiskonnas, ei soovita näha seda, et on teissuguseid inimesi, kes vajavad abi või siis vajavad nende eest ka otsuseid, nii nagu näiteks lapsed ja turvalisuse küsimus, et see on väga üheülbaline planeerimine, mis tuleb bumerangina meile endale tagasi, et nagu alati toon välja, et siin võime alati küsida, et miks meil on ülekaalulisuse probleemid linnastunud keskkonnas, et see on ju see sama, et me istume autos. Väga lihtne. Ettevõtjad. Ma
Ma alustan see kohta. Okei. Aga teine on see, et noh, seda on ka teada, et inimesed kardavad muutuseid, on ju. Ja inimesed vaatavad kohe kõik ekstreemsetest pooltest nii-öelda, et kui on tihe linn, järelt Lasnamägi, on ju. Kui on jalgratta teid ja inimestele tuleb jalakäija teid juurde teha, järelt ei tohi ühegi autoga enam kuskile mitte üldse sõita nii edasi. Et tegelikult räägitakse tasakaalust nende vahel, et seal peab olema loogiline tasakaal, on ju, et mina noorema inimesena võin jalutada kuskile, kui pargin kaugemale parkimismaja, kuhu iganes on ju, ja jalutan selle 500 meetrit. Aga muidugi peab olema, ma ei tea, ratastooliga liikuvatele inimestele, vana inimestele, mitmelapselisele perele peab olema need peatumiskohad kuskil lähemal ka, et seda ei taha keegi ära võtta. Et siin on see balansi koht, et kui me võrdleme lihtsalt, et noh, miks Tallinnas täna keeruline on, et ma toon ühe võrdluse võib-olla Eesti ja välismaa vahel, siis et kui Pariis on ju, mis on nagu oluliselt suurem linn kui Tallinn on, kui me võtame seal näiteks kvartal see sama 17, millest ma enne rääksin, ja siis on täpselt risti läbi teisel pool Pariisi südalinna 9,3 kilometri kaugusel on 13. kvartal. Siis nende vahel tegelikult sa saad autoga sõita ühest kohast teise 34 minutit, rongi metrooga 34 minutit ja rattaga 40 minutit. See on kell 9 hommikul umbes. Kui sa võtad Paljassaare sadamala, kus siis Hundipea asub ja tahad sõita Ülemiste keskusse, siis selle distants on 9,7 kilometrit. Eks tegelikult distants on suht täpselt sama. Autoga on see 23 minutit, ühistranspordiga ka tund 7 minutit. Ratta teed puuduvad, seega Google Maps seda ei suutu mulle öelda kahjuks. Jala saab 2 tunniga. Et noh, see on lihtsalt nagu see võrdlus, et kui sul ei ole võistlevaid nüantse, siis sa valid alati mugavuse. Ja mugavus on auto täna. Et see on see, kus kohas tuleb seda tasakaalu teha. Et see on, ja siis vaadatakse ekstreemsust, et okei, minult võetakse see ära, järelikult see on kehv, järelikult see on teises äärmuses ja ma ei tohi enam kunagi autoga sõita, et see päris nii ei käi. Ma arvan, et tegelikult on linnaplaneerimises võib-olla ka väga palju olnud sellest meeldib ja meeldi diskussiooni ja linnal võib-olla ei ole toetavaid mudeleid, et aru saada, kuidas siis mingi keskkonnaloome omab väärtus siis kas linna liikuvusele, ehk siis mingid liikuvismudeleid ei ole ju linnal siiani olnud Tallinna linnal, nüüd transportiamet rakendab ühte uut liikumismudelit, ei ole olnud nii-öelda majandusmõjude mudelit, ei ole linna vitaalsuse mudelit, et me tegelikult 2 aastat tagasi koostöös TalTechiga lõime siis tuleviku linna professuuri, et Tallinna linnal oleksid need tööriistad olemas, et teha siis mudeldada ära see nii-öelda keskkond juba ennem seda, kui see ehitusse ja arendusse läheb, sest ma arvan, et ütleme, need lähivallad, Diskre ja kõik need ongi suur põhjus selleks, miks me tahame väga, et autodel oleks mugav liigelda, sest nende valdade puhul ju ei ole kahjuks nii-öelda liikuvuslahendusi välja mõeldud. Et ma arvan, ongi, üks asi on mugavus, kiirus ja noh, See, et me tänasel päeval oleme see Tallinn 2035 strateegia loonud, nagu Helen ütles, et strateegia loomes me oleme väga tugevad ja see on minu arvates väga tore dokument, aga kogu see, et kas me sinna poole liigume, et neid eesmärke täita ja see rakenduse osa, ma arvan, et see vajab veel koostööd. Ja siin võib-olla tuuagi teine ühisnimetaja veel meie sellise juurprobleemin on teadmiste põhine või andmete põhine planeerimine. Et siin praegult istuvad kolm linnaku arendajat, kes tegelevad linnaku arendamisel läbi strateegiliste eesmärkide ja alusuuringute. Ja neid alusuuringuid tuleb siis ka rakendada nendesse tegevuskavadesse. Et see peaks olema siis see üks viis, kuidas siis linnaruumi parandada ja täna me seda linnades näeme vähe. Ursel ja Markus, te olete nagu väga otseselt ja vahetult ja Helen natuke kaudsemalt olnud seotud ühe dokumendi valmimisega, mis avalikusele tutvustatakse suurusjärgus 2 kuu pärast kuskil seal märtsi lõpus, mis on siis rohetiigri poolt koordineeritud ja kokku pandud ehituse ja see sama nagu linnaruumi või planeerimise teekaart. Et laias laastus see teekaart peabki meile siis kuidagi andma seda konkreetsust, on ju, et mis, kuidas me nüüd hakkame neid strateegiad või eesmärke täitma, kuidas me sinna poole liigume. Rääkige natuke siis sellest nagu teekonna mingitest sammudest, et inimesed saaks nagu praktiliselt aru. Just, et väga sageli nende linna planeerimise nurinate ja kommentaaride
nagu häda on see , et nad jäävadki selliseks üldiseks veidikene , aga mis me siis nüüd tegema peame ? No esiteks me räägime siin koha peal praegusel hetkel ehitatud keskkonnast , et kui inimesed ehituse peale mõtlevad , nad mõtlevad tihtipeale selle peale , et paneme hoone püsti , on ju , ja vaatame seda ühte väikest krunti , siis esimene asi võib-olla , mis ta seal välja toob , on kuidas vaadata nii-öelda terviklikumat pilti . et mis peaks , kuidas sa pead arvestama kõrval olevate ruutmeetritega , et mitte ainult enda ruutmeetri ja selle mõjuga , on ju , vaid vaadata seda , kuidas see mõjutab kõrval olevaid ja kuidas see sinuni jõuab . no järgmise sammuna on seal ka sees väga palju näiteks konkreetselt , kuidas ehitust muuta jätkusuutlikumaks , mis materjale kasutada , seal on toodud soovitusi , samamoodi nagu ma enne ütlesin , nii-öelda eluringlusarvutuste tööriistadele , seal on ka sees arvutused erinevate materjalide kohta , kui palju kulu on infrastruktuurile , kui sa teed väga valglinnastuva linnaruumi versus kui sa tihendad keskel olemasolevaid ruume . et seal on konkreetsed ettepanekud ka valitsusele , munitsipaalidele kui ka ettevõtetele , mis ja see on väga suure koguse heade ekspertide poolt kokku pandud , et kindlasti on see üks kõige põhjalikemaid dokumente , mis Eestis selles valdkonnas täna tehtud on . jah , võib-olla minu poolt , kui ma olen juba , või me oleme ehitanud juba niisugust füüsilist keskkonda päris palju , et siis mina ootan sealt väga seda nii-öelda hoone jalajälje arvutuse teemat , et ma saaksin juba projekteerimise käigus heas mõttes anda projekteerijatele sisendiks , et hoone jalajälg peaks olema see või järgmine , nii ehituse käigus kui siis ka halduse käigus , ehk siis see aitaks projekteerijatel kindlasti teadlikumalt valida materjale , teha siis neid otsuseid ja meil nii-öelda keskkonnaarendajana ka samamoodi , et milline on siis liikuvuse jalajälg iga hoonega seotult ja ma arvan , et see loob tegelikult seda teadlikkust , et kui Helen tõi selle teadlikkuse välja , siis ma arvan , et see , et me igaüks saame natuke teadlikumaks sellest , kuidas meie otsused mõjutavad siis meie jätkusuutlikkust ja meie jalajälge , see on hästi oluline , et me näeme seda ka Ülemiste Cities , me oleme välja töötamas sellist roheraportit , mis siis näitab igale ettevõttele , kui palju nad tarbivad kütet , elektrit , vett , tulevikus loodame ka jäätmete osa sinna juurde saada , kahjuks selles valdkonnas Eesti veel nagu või noh , ütleme Tallinn ei ole veel väga arenenud , et seal on kindlasti vaja arenguhüpe teha ja noh , samamoodi siis liikuvus , et iga ettevõte heas mõttes näeb , mis ta jalajälg on . ma lisan siia juurde veel selle , et mida ma loodan veel , et see teekaart nii-öelda annab , on see , et ta annab ühtse arusaama , kuidas seda kõike vaadata ja miks see on oluline , on see , et see , kuidas neid ettevõtteid siis , kes täna võib-olla ei vaata selle poole , et kuidas jätkusuutlikumalt käituda , siis mis neid kõige rohkem mõjutab , on finantsmaailm ja pangandus tegelikult , et kui on ühtne arusaam ja tekib ühtsed nõudmised ja sa hakkad laenu saama rohkem nende näitajate põhjal , siis see tegelikult tähendab , et sa võid saada odavamat raha , kui sa käitud õigesti . et see on kindlasti üks põhilisi motivaatoreid väga paljudele ettevõtetele täna . kas see on lootus või tegelikkus ? ma arvan , et see tegelikkust , et Euroopa pangad liiguvad sinnapoole , 2023 vist peavad hakkama Euroopas nüüd 70% ettevõtetest põhimõtteliselt raporteerima ka oma jätkusuutlikkust . Et see on väga suur nii-öelda lüke nii-öelda Brüsselist üldiselt . ja teadlikumad tellijad , ehk siis kinnisvaraarendajad tegelikult toovad kaasa ju kogu ehitussektori arengu , et kui sa nii-öelda ehitustellijana ütledki , et tegelikult ehitaja peab järgima neid ja neid nõudeid , siis see toob kogu ehitussektori arengu kaasa , sealhulgas siis digitaliseerimise . Ja noh , see võtab ka selle , et sa võtad nii-öelda oma igapäevase süsiniku jalajälje jälgimise suurema vaatamise alla ja see peaks saama siis nii-öelda näiteks kas või majandusaruande osaks , mitte eraldi dokumendiks , sest et siis see ei tööta . et noh , meie samamoodi oleme nüüd , sest praegu implementeerime ühte platvormi , kus me siis vaatame endal aktiivsuspõhist , ehk siis arvetepõhist täna mõõdistamist , on üks ettevõte , kellel on Cambridge'i kaudu mudel välja töötatud ja kellel on 200 miljonit andmepunkti ja põhimõtteliselt me vaatame nii skoop ühte , skoop kahte kui skoop kolme puhtalt selle põhjal , kust me tellime midagi , kust meie rentnikud midagi tellivad , kust elekter tuleb ja nii edasi , et sa saad väga suure ülevaate jooksvalt lihtsalt sellest ja tänu sellele suudad lihtsalt eelarvebilansile tekitada ka omale CO2 bilansi näiteks .
Kui palju see selline, kogu see teekaardina visandamine on ekspertide rida ja kui palju see on siis praktiliselt asjaga tegelevate ettevõtjate osakaal seal kuidagi, et on ettevõtjad sellega kaasas? Jaa, suurem osa sellest tiimist, kes seal on, ongi ise ettevõtjad ja läbi sellega eksperdid, et kui me räägimegi ehituse sektoris, siis seal on, ma arvan, kõik tippehitusettevõtted esindatud oma know-how ja teadmistega ja vannud ka väga palju nii-öelda andmesisendit, et sest tihti peale, kui me räägime mingi hoone mahtudest, on see siis betoonimaht, metallimaht ja nii edasi, et siis neil on kogu see info väga hästi koos ja sealt pealt me saame mudeldada siis nii-öelda, et kuidas see võiks tulevikus olla. Milline on siis meie linnaruum tulevikus? Ütleme inimestele mõned asjad ära, et mis on siis teisiti kui praegu? On meil siis kuskil, on meil siis rohkem tramme või on me ehitame rohkem keskele kõike kokku ja kas me ehitame siis puidust, et oleks süsiniku neutraalne ja nii edasi, et millised need, ma ei tea, 7-8 muutust, mida me nüüd oma lähiaastatel hakkame nägema, võiks välja näha? Siin tuleb eristada, et kas me räägime linnast või räägime nendest kolmest linnakust. Ei, mina pean silmas just, et me räägime linnaruumist üldiselt. Linnaruumist üldiselt ja mitte ainult Tallinna linnast. Ja mitte ainult Tallinnast, vaid ka Eesti teistest näiteks. Vaid ka Mõisakülast. See sõltub kohalikust omavalitsusest. Et me teame, et järgmistel aastatel peaks tulema täiend koolitused ka kohaliku omavalitsuse ametnikele, et mõelda siis võib-olla korrastada oma mõtteid ja mõelda, et kuidas saaks seda keskkonna jalajälge iga linn vähendada planeerimise mõttes. See sõltub iga linna sellisest struktuursest probleemist. Mina loodan, et tuleb rohkem rohelust, et see linnaruum saab toetama rohkem inimeste elukvaliteeti ühelt poolt, aga teiselt poolt see rohelus toob linnaplaneerimise mõttes kaasa just kuumasaarte vähenemise ja selle me teame, et linnad suveti on kuumemad piirkonnad kui linnast väljas olevad piirkonnad, ehk et need sellised jahutussaared läbi nende rohealade tuleksid linna või et see rohelus tuleks linna tagasi, mis on siin viimastel aastakümnetel maha rajutud. Et hakataks teadlikumalt mõtlema sellele, et rohelahendused, looduslähedased lahendused on üks võimalik viis selliseid inseneri teadmisi rakendades muuta linna kliima tugevamaks ja et me ei pea mõtlema ainult ventilatsioonisüsteemidele ja tehnilistele lahendustele, vaid võtame appi looduse. See on alguses kallim, aga lõppkokkuvõttes jätkusuutlikum. Et see on üks minu selline ootus-lootus, et me ainult tehniliste vahenditega ei tee seda muutust paremuse suunas, vaid et siin on nagu kaks kärbest ühe hoobiga inimeste elukvaliteet ja kliima tugevamad lahendused. Toon siia kaks asja juurde. Teine asi, mis on, üks on kuumasaared, aga teine ka on see, et meil hakkab vihma rohkem olema. Me juba näeme seda tegelikult talvetest. Et need rohesaared peavad olema õigesti paigutatud ka selle koha pealt, et nad ei oleks meie kõrgel kastis näiteks, või, et nad peavad koguma seda vihma vett ja andma meil kanalisatsioonile näiteks puhkust vahepeal. Samamoodi üks asi, millest nagu vähem räägitakse sellepärast, et seda raskem mõõta, on looduslik mitmekesisus. Jah, võib-olla meil siis on natuke rohkem sääski või mõni mesilane rohkem linnaruumis on ja aga lõppude lõpuks see on väga palju suurem ja mastaapsem probleem, kui on süsiniku jalajälg kokkuvõttes. On, et süsiniku jalajälgist on üks osa ja see on hästi lihtsam mõõdeta. Aga muude osade juurest ma tooksin välja veel tegelikult see sama, et nii-öelda oleks need tõmbekeskused eri kohtades. Oleme muidugi, kui suur see linnaruum jälle on, et siin on väga raske selle kohalt ühtset ühist vastust anda, et
suurte linnade lahendamine, kuna nad on rasked ökosüsteemid, on ülioluline, sest et nad moodustavad kogu meie süsinikukalane järjest maailmas umbes 17% ja noh, 70% inimestest elab Euroopas juba linnades. Et see kindlasti on väga oluline koht, kus seda kõike muuta. Et, ja noh, siit võib materjaliteaduseni välja minna, et aknaklaasid ja mis iganes, et need on tegelikult on väga palju nüansse. Ja ma olen eelpool kõnelejatega igati nõus. Omalt poolt tahaks rõhutada just seda kvaliteetset tänavaruumi, et inimestel oleks soov tahtmine minna tänavale, et see müra ei kuidagi ei tundu kõrvadele liiga vali, et tänavaruumis oleks siis jalakäijate ja ratturi osa haljastusega eraldatud autodest, et autodel oleks nagu selles suhtes ligipääsetavus olulistel sihtrühmadel, kes võib-olla ise ühistransporti või rattaga liikuda ei saa. Ja mis on ikkagi meie Ülemiste City südamasi on see, et meil oleks ka andmepõhiselt aru saada, et me nende strateegiliste eesmärkide poole püüdleme, et me koguksime neid andmeid linnaruumist, et me saaksime aru, kuidas need sekkumised päriselt ja muutused linnaruumis mõjuvad inimestele, kas inimesed on õnnelikumad, on rõõmsamad, on tervemad, sest ma arvan, et kui on terve ja õnnelik inimene, on terve ja õnnelik ettevõte ja on terve ja õnnelik linn, et ma arvan, et sellele tervis selle tuleks ka nagu iga linna struktuuris panna olulist rolli, et kuna meie oleme Tartu Ülikooliga välja töötanud tervisemudeli, siis me oleme ka püüdnud Tallinna linnaga neid diskussioone jätkata, et kuidas Tallinna linn näeb oma kodanike või inimeste siis tervisejuhtimist ja kahjuks praegu seal väga palju nagu laua taga inimesi ei ole, kes Tallinna linnas inimeste tervisega tegeleb. Aga see on ju üks nii-öelda alus selleks, et inimesi saada liikuma, et seda keskkonda paremini nagu planeerida. Ja võib-olla omalt poolt tooksingi, täiendaksin seda, et ka minu soov on, et siia meie linnaplaneerimisse tuleks juurde veel üks mõõde ja see on tervise mõju. Ehk et me teame seda, et täna on tervise rahastus või meie heaolu rahastus saavutanud nagu oma lae, et me ei suuda tervise kulusid kinni maksta, et siin on hästi palju nüüd võimalusi just nimelt ruumilise planeerimise näol anda inimestele võimalus ise liikuda, ise enda tervise eest hoolitseda, et täna seda võimalust meil ruumis ei ole ja see tõttu meil on selliseid noh, endaga mitte hakkama saavaid nii vaimses kui füüsilises mõttes inimesi just see tõttu, nii et see selline maailma pildils me näeme, et see tervise mõju tuleb rohkem ruumilisse planeerimisse kui ühe mõõdikuna sisse. Küsin lõpetuseks pealt näha lihtsa küsimuse, et kas te ise isiklikult olete optimistlik, et me suudame Eestis planeerida hästi ja kaasaegselt või olete te pessimistlik, et ega siin mingit kõneväärt muutust lähiaastatel ei tule? Me teeme linnaga üsna tihedalt koostööd igapäevaselt ja me näeme, et tegelikult see positiivne muutus on alguse saanud. Loomulikult see võtab aega, sest organisatsioon tervikuna on suur, ja eks see vajab ka julgeid otsuseid, et noh, et kui me räägimegi ühistransporti liini võrgu muutmises, siis sellest ei piisa, kui me iga aasta muudame ära ühe liini, see võtaks 40 aastat, et me peame ikkagi nagu ka linna juhtimise tasandil olema piisavalt julged, et teha see ükskord see nii-öelda suur muutus ära, nagu Tartu linn tegi ja siis natukene tõenäoliselt inimestel läheb aega, et sellega harjuda. Teisest küljest kindlasti ma arvan oleks vaja linna planeerimisse siukest tippteadmist mujalt maailmast, et me oleme hästi kuidagi oma spetsialistide kesksed, et ma arvan, et teadmine mujalt maailmast ja tipparhitektid kuskilt värvata linna planeerimisse, kes tooks uut teadmist, oleks ka kindlasti arengu seisukohalt oluline samm. Optimism, pessimism. Mina olen pigem optimist, enamus elu optimist olnud, aga ma toon ühe nagu hea osa ja ühe vea osa ka siis välja, et ma olen tasakaalu, aga ei suuresti ma olen nõus sellega, et asi on paremaks, et ka meie käime pidevalt linnas rääkimas, me käime
suhtlemas , meil on töögrupid , kus me käime , kus me vaatame erinevaid osapooli , üritame aru saada , mis on nagu linna murekohad ja siis aidata sellega , et tuua välismaalt neid samu teadmisi siis nendeni ja konstruktiivselt seletada alusmaterjalidega ja vastutustundlikult näidata , kuidas ja miks mujal see toimib ja miks Eesti tegelikult on sarnane nagu need kohad . Et mis ma näen kõige suurema murekohana võib-olla on see , et kuna meil oli 90-ndate alguses maareform ja kõik on väga krundipõhine , siis vaadatakse ka kõiki arendusi ühtemoodi väga krundipõhiselt . Nagu ma enne ütlesin , et ei vaadata seda kõrval olevat ruutmeetrit ja seda suurt pilti . Et see on see killustatus , mis tekitab tegelikult väga suure probleemi ja seal ei tohiks olla vahet , kas see on väike arendus või suur arendus , peaks vaatama nagunii ümberringi toimuvad ka . Ja see on , ma arvan , kõige suurem nii-öelda muutust vajav koht täna Eestis on väga tugevaid spetsialiste , ametnikke täna tööl kohalikes omavalitsustes ja riiklikul tasandil . Ülikoolides on tippspetsialistid , kes on nendel samadel teemadel , mis me täna oleme rääkinud ühiskondlikul tasandil nagu mantrat 10+ aastat . Muutust ei ole tulnud nii , nagu me seda oleks tahtnud , nii ei Tallinnas , ei Tartus . Ja miks on põhjus ? Põhjus on poliitikud . Poliitiline tasand on täna see , kus ma näen , et on kõige tugevam barjäär . Ei juleta teha neid otsuseid , mida on teinud vast sellised teised eesrindlikud linnad . Julgen välja tuua , et ei tehta teaduspõhiseid või teadmistepõhiseid otsuseid , ei ole võetud kaasa teadlasi , noh , moodustades siis linnavalitsuse juurde teadlastest koosneva komisjoni , kes annaks nõu , ehk et poliitiline tasand tegutseb meil täna elektoraadipõhiselt ja lihtne on öelda , et aga kõik tahavad ju autoga sõita . Ja seda muutust on just seetõttu raske läbi viia , et me ei näe sellist arengupõhist juhtimist , vaid elektoraadist sõltuvat ja poliitilisel tasandil nagu enda naha hoidvat juhtimist . Suur tänu , oli helget , oli sünget , aitäh Helen Sooväli-Seping , aitäh Ursel Velve , aitäh Markus Hääl , veel teemadel siin natukene silmi avamast ja vaadet avardamast , kena päeva kõigile kuulajatele ja nõudlikkust ennekõike siis oma nendelt poliitikutelt plus kõigilt teistelt , et paremat linnaruumi iseendale saada . Aitäh ! Aitäh !